Kah bum lač khăp biă mă sa blư̆, kăn tŭm thâo ngă klei tơngia rai. Biă klei khăp biă mă prŏng êlam, ti dưi thông cảm. Klei khăp mĭn msĕ ia nao krông êđăp, klei khăp mă msĕ anak mnia gui mđiă. Biă mă tŭ klei knap dleh dlan, kăn tŭm ngă rai. Ngăn mĭn miêng êbat kâo prŏng, rŏng mă ba mĭn kâo dlông, čang hmăng kơ anak đĭ hriê kơ prŏng. Thŭn anăn kăn biă mă mduôn, anak mnuih prŏng ƀrư̆ hiu ngui. Biă mă mơ̆ng anak wĭt jua grăp hruê. Mơ̆ng anei wĭt kơ pưk sang, ai biă mă si dưi tla. Năm klei hdĭp huĭ mpŭ kơ Aê Diê. Biă mă mơ̆ng kơ phung anak čô, mă bruă kơ Aê Diê nanao mâo leh. Anak kah bum lač khăp biă mă sa blư̆, kăn tŭm thâo ngă klei tơngia rai. Biă klei khăp biă mă prŏng êlam, ti dưi thông cảm. Klei khăp mĭn msĕ ia nao krông êđăp, klei khăp mă msĕ anak mnia gui mđiă. Biă mă tŭ klei knap dleh dlan, kăn tŭm ngă rai. Ngăn mĭn miêng êbat kâo prŏng, rŏng mă ba mĭn kâo dlông, čang hmăng kơ anak đĭ hriê kơ prŏng. Thŭn anăn kăn biă mă mduôn, anak mnuih prŏng ƀrư̆ hiu ngui. Biă mă mơ̆ng anak wĭt jua grăp hruê. Mơ̆ng anei wĭt kơ pưk sang, ai biă mă si dưi tla. Năm klei hdĭp huĭ mpŭ kơ Aê Diê. Biă mă mơ̆ng kơ phung anak čô, mă bruă kơ Aê Diê nanao mâo leh. Thŭn anăn kăn biă mă mduôn, anak mnuih prŏng ƀrư̆ hiu ngui. Biă mă mơ̆ng anak wĭt jua grăp hruê. Mơ̆ng anei wĭt kơ pưk sang, ai biă mă si dưi tla. Năm klei hdĭp huĭ mpŭ kơ Aê Diê. Biă mă mơ̆ng kơ phung anak čô, mă bruă kơ Aê Diê nanao mâo leh. Mă bruă kơ Aê Diê nanao mâo leh. Sự kiện, anăn pô met han. Pơpă thâo lah anai. Ñu mơ̆ng kơ hai, Gia Lai, kơ čar tadi, kơ Việt Nam. Lĕ pô anai đu dơ̆ng, anai hưn. Ñu ăt tŭm anŭn 14 thŭn lah. Ñu mơ̆ng gah Kon Tum, gah Stai. Dua kơ ñu hmâo thâo nao rai, juăt ngă mĭt yơh tơ̆ng mơ̆ng thŭn 2015. Truh ƀơi ră anai, ƀing ñu thâo huĭ pŭ Ơi Adai, ƀing ñu thâo krăn nao rai, ƀing ñu ngă yŭ yơh, lĕ thâo khăp nao rai tơdruă. Samơ̆ ƀing ñu ăt thâo krăn. kơ tơlơi pơkhăp tơdruă, hăng tơlơi huĭ pŭ Ơi Adai. Tơlơi ñu anŭn yơh. Ră anai kâo lĕ rĭm čô ƀing ta. Ƀu ƀô̆ ƀơi anai. Ƀing ta kiăng kơ hơ̆k mơak kơ tơlơi pơkŏl, hăng kơ dua čô anai, amăng sang Ơi Adai. Tơl mơ̆ng phŭn yơh, Ơi Adai jing pô pơjing rai kơ tơlơi pơkŏl. Đang Ơi Adai hrup jing rai ană mơnuih, Adam hăng biă Êwa. Năng lăp yơh ƀing ta pơpŭ pơyom kơ tơlơi pơkŏl, kiăng pơdah kơ tơlơi ƀing ta. Ơi. Kiăng mơ̆ng Ih brơi hăng tơlơi khăp mơak rơnŭk rơnua. Wơ̆t tơdah lŏn tơnah lih, hrŏm hơbĭt pơjing sang anŏ sa pran jua mơ̆n. Ră anai rơbat hrŏm hơbĭt hăng tơlơi kơčăng mơ̆n, tơlơi khăp pơyơr tơdruă. Ơi Yôhan, tăt kơ jơlan pơnah, ring dua gih mơ̆ng tơlơi mơyun nanao. Tơlơi khăp hrŏm tui, rĭm hrơi hơdip ƀơ̆ng. Dua anŭn jing yŭ tơi. Mơ̆ng hrơi ƀing ta iâu laĭ brơi. Mơ̆ng dua ƀuăn rơ̆ng anăp Ơi Adai, čŭt čan dua. Laih anŭn, giŏng anŭn yơh hmâo ala sang Ơi Adai, dŏ hră kơplah brơi dua ñu. Jing anai, samơ̆ anai dua ñu, dêh, phat anai ñu. Tơdah ƀing ta gir mơ̆ dơ̆ng, kơ tơlơi biă, tơlơi dêh, ngă, kiăng kơ tŏk ui. Mơ̆ng tơlơi ta hrăm kơ abih bang. Abih bang ƀing ta yơh ngă. Samơ̆ mơ̆ng anai ƀing ta kơñăm kơ dua čơkăn lăng lŏk. Yơh, ƀing ta, ƀing ta ƀu gŏp hăng tơdruă pơ anih anai. Anih anai jing yơh, anih kơkuh, anih rơgoh hiam Ơi Adai hlak kơkuh lăng ƀing ta. Yua kơ tơlơi ngă, kơ jing tơlơi tŭ ang Ơi Adai. Anai yua anŭn yơh. Mơak, tơdơ̆ng anăp dua gah phung wang, ơi, tơmơi, dua yua dra, sang Ơi Adai. Lăng ƀăng anăp Ơi Adai pô, yang sepuluh. Trŭn. Blung hlâo kơ tơña kơ mă ơi. Hlơi pô djik tơña, ƀôdah mă brơi, ƀôdah pơkŏl brơi ană ih kơ mơ̆ ih anai. Ih djik laĭ amĭ ƀôdah ama. Mă dua čơđai. Ană anai ƀing djik ƀu kiăng pơkŏl brơi ôh. Dơ̆ng jing ƀing djik ama ñu kiăng pơkŏl brơi kơ ană bă ƀing ñu, ñu mă. Anăm ni kơ ƀing. Laĭ tơña dơ̆ng. Hlơi păng ƀing ih. Amĭ ama ƀôdah ayŏng adơi, ƀôdah ƀing yơh kiăng kơ mă brơi ană ih anai, kơ rơkơi ñu jing nô Sư Thiên. Ƀing ih tui pơhiăp ƀing ta asar anai. Amĭ ama ih jing brơi ană bă kơ mơ̆ng jing mơ̆ng brơi kơ mơ̆ng kơ sang ană bă brơi kơ ñu. Ni lu. Ƀing ta mơ̆ng lah. Ƀơi anăp sang Ơi Adai. Laih anŭn ƀơi anăp Ơi Adai pô, ƀơi anăp sang Ơi Adai, ƀơi anăp dua tah sang anŏ. Ƀing ta pơmĭn lah pô wai lăng, ƀing ta dua ĕp sem dua ñu, mơ̆ng trŭn dua rơbâo kơmăt. Laih anŭn dua kơ ñu ñă kơjăp amăng tơlơi ƀuăn. Kiăng rơgoh hiam ƀơi anăp Ơi Adai. Truh mông anai dua kơ ñu thâo amĭ ama, thâo kơ sang Ơi Adai. Laih thâo kơ rĭm čô ƀing ta dưi hơ̆k mơak hơdip rai mơ̆ng anai. Anŭn jing klă dua ñu. Tŭ ư tơlơi thâo mơ̆ng anai. Laih anŭn dơ̆ng. wơ̆t kơ hơdip hrŏm hăng Ñu, hơdip hrŏm hăng Ñu, hiam, hiam rơngot, djŏ tui tơlơi pơđar, djŏ tui pơđar tơlơi pơtô. Ih hmâo mơ̆ pran jua khăp hơeng kơ ñu, pơalum ñu, pơbŭk pơyong kơ ñu, laih anŭn wai lăng ñu. Tơdang ñu hmâo tơlơi suaih pral, tơdang ñu hmâo tơlơi đơ̆ng pơngua, tơdang ñu hmâo tơlơi hơ̆k mơak, tơdang ñu hmâo tơlơi ning ngo, tơdang ñu hmâo tơlơi prŏng sah, tơdang tơlơi ƀun rin, laih anŭn ih pơkă ngă hĭ ñu hĭ abih bang, dôm tơlơi plư ta hăng anŭn mơ̆n, laih anŭn kiăng kơ hơdip tơm tui hăng amăng tơlơi đaŏ, tơlơi bơnai kơ hmâo sa tơlơi hơdip hrŏm hăng bơnai. Ih nanao khăp kơ ñu tơl abih tơlơi hơdip ih mơ̆n? Ơ, kâo mơ̆n. Kâo Khua Yang Ơi Adai kâo mơ̆n. Bơnai mơ̆n. Ƀơi ih hưn. Ih tui mơ̆n. Mă ayŏng Tin jing tơlơi. Laih anŭn pran rơ̆ng mă hơdip hăng ñu. Jing rơkơi. Laih anŭn hơdip hiam klă kơ anăp Ơi Adai, djơ̆ tui tơlơi Khua Yang pơtô. Ih hmâo pran jua khăp hơeng kơ ñu, pơalum ñu, pơpŭ pơyong kơ ñu, laih anŭn wai lăng anai, wai lăng rơkơi ih, tơdang ñu hmâo tơlơi suaih pral, ƀôdah ñu hmâo tơlơi jơdơ̆ng tơm ruă, tơdang ñu hmâo tơlơi prŏng, ƀôdah tơlơi ƀun rin, tơlơi hơ̆k mơak, ƀôdah tơlơi ning ngo. Ih kŭt kăt, hơngah lui abih bang tơlơi, dôm tơlơi plư, ta hăng anŭn mơ̆n. Laih anŭn kiăng kơ hơdip tơm tui amăng tơlơi đaŏ, rơkơi bơnai, anŭn sa tơlơi hơdip hrŏm hăng bơnai, rơkơi. Ih nanao hơdip hrŏm ñu abih tơlơi hơdip mơ̆n? Tơlơi ƀing ta hmâo mơ̆ng laih. Dua čô tơm dra ñu ƀuăn rơ̆m rơ̆m ơi adai. Dua kơ ñu pơdah tơlơi ñu hơdip. Tơdang ñu pŏk tơlơi gleh, pŏk tơlơi tơnap, ƀun rin, jing pa wa ha, pơdah ñu čăm tơm ruă. Pơdah ñu pô rơkơi pơkŏn, tơplư ñu pô rơmơi pơkŏn plư ñu, ñu ƀu lĕ. Ñu kiăng hơdip, anŭn rơkơi hăng bơnai. Ta bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ dua kơ ñu hmâo ƀuăn rơ̆m rơ̆m ơi adai, ƀơi sang Ơi Adai, ƀơi dua kơ sang tŏ. Ta dŏ ƀing ta kiăng kơ kơnao. Ƀing gih dua, hmâo mă gơnam kơ ƀing gih kiăng kơ pơklah sang Ơi Adai. Jing gơnam ƀuăn dua gih jing ñă tơl nao hŏng. Anŭn ai ƀing lu kơ hăng kâo, lu kơ hăng ƀuh, anai, pŏk. Anai jing ƀing ta hmâo ƀuh laih, ƀơi tơngan anai jing dua asar rơbưt, ƀôdah dua asar čen. Gah tơring tơpul lĕ čen. Anai jing Dăm Thing hăng Mă Hương. Ñu pơdah. Gơnam anai jing pơklă ñu, ñu pơsĭt kơ anai. Laih tơlơi khăp ñu pơdah amăng hrup hăng čen anai mơ̆n. Ta ƀuh čen ƀơi win anai ƀơi, ñu ƀu hmâo tơgơi ôh. Ñu ƀu hmâo tơgơi ôh. Ƀu hmâo arăng tŏ ôh, ñu lir anai rai. Tơdah arăng kiăng kơ tơña kâo gah pă tơgơi kâo thâo, yua kơ anai ñu lir anai. Anai pơdah tơlơi khăp dua ñu ƀu hmâo phŭn ƀu hmâo jŭk ôh. Khăp mơ̆ng hrơi ñu khăp truh hrơi anai lăng abih tơlơi hơdip ñu hlâo. Ƀu thâo plih ôh. Yơh mơ̆. Ră anai kơ ƀing ta, yua kơ ñu ƀu thâo klă đơi, gah pă đơi mơi tơlơi jing anŭn. Kâo hĕ thâo mơ̆n, gah păng ai lăng, gah anai lăng ai lăng, tơlơi đŏk. Arăng ih wih tăp dua gih, dêh jơ̆ng wih klă dua gih, wih tăp dua ƀing yang dêh pô. Tam, lăng yơh, lăng dua ñu. Anai ƀing dih, lăng dua ƀing ñu. Mŏ rit anai mŏ tơlŏ. Siu Thi. Siu Thi. Hăng pran jua ư. Pran jua. Mă mŏ ih, mă mŏ ih. Mă mŏ ih. Jing anai kâo. Jing anai kâo. Mơ̆ng mông anai yơh. Hiăp tăng anai. Hăng anăn Adai Ama. Hăng anăn Adai Ama. Ơi Adai Ană. Ơi Adai Yang Bơngăt. Amen. Amen. Ƀing ta pơhngă anai. Kâo jing Y Hương. Mă Yong Thim. Jing tơkai kâo yơh. Mơ̆ng mông anai. Hăng anăn Ơi Adai Ama. Ơi Adai Ană. Ơi Adai Yang Hiam. Amen. Thiệt. Pơhngă. Dŏ duan. Tơdah ƀing ta rơgah hăng kâo ƀing ta tơbiă, ƀing ta. Ta tơbiă. Sang Ơi Adai, tơdah hăng yang biă tơgŭ tơgŭ hăng kâo. Kâo ƀing ta hmư̆ anai, yua kơ Dăm Siu Thim, mŏ Y Hương. Ñu hmâo pran jua tơlơi tŭ ư, kơ jing sa, tơlơi bơnai lah. Mơ̆ng tơlơi pơl, boh hiam laih anŭn, tơlơi yua pran hmâo ƀuăn rơ̆ng lah ƀơi anăp Ơi Adai, ƀơi sang Ơi Adai. Tui gah kơ kâo pô, jing kâo pơtô jao, kơnang kơ sang Ơi Adai. Kơ ƀing mă bruă mơ̆ng sang Ơi Adai, mơ̆ jao brơi kơ tơlơi dưi kơ kâo, laih anŭn. Kiăng tui tơlơi juăt kơnuk kơna mơ̆n. Kâo hăng tơlơi pơpŭ pơyom, tơlơi pơklă kơ Dăm Dhing hăng mŏ Hương. Amăng ƀing anai, dua mơnuih, dua gơñu dưi jing rơkơi bơnai lah. Anai rai, kâo pơkơnang. Ƀing gih wih anăp kơ dêh, kiăng ayŏng adơi ƀuh. Anai kơ pô mă thep anai, mă Fedari. Kiăng kơ pơhiăp hrŏm hăng ayŏng adơi, pơhiăp hrŏm Gio, plei pla, pô čar tap pô dêh. Ră anai kơ mơi mơak, tơlơi hŏk ap prŏng prin yơh tơlơi hŏk ap anai jing tơlơi hol ană bă ană mon ƀing ta. Mơi mơak mă yơh, pơdah ƀing ih, ƀing ƀuh pơ anai samơ̆ mơi ăt hơdơr, ƀuh ƀing ih pơ anai mơ̆n. Laih anŭn nanao kơ mơi iâu laĭ ih. Kiăng mă mơi ih pơdơ̆ng kơ mơi iâu laĭ ih mơi mơ̆n. Kiăng kơ ƀing ta dưi dŏ kơjăp amăng Ơi Adai. Yom phăn ñu jing phăn tơlơi khăp, tơlơi klŏp ling amăng Ơi Adai. Bơni kơ ƀing ih lu, bơni kơ pô mă thep, mă Fedari. Bơni ih lu.